Аивадон ӕмӕ музыкалон хайад «Вдохновение»-йы студенттӕ бацӕттӕ кодтой сӕ дипломон куыстытӕ нывкӕнынадӕй. Абон Цӕгат Ирыстоны педагогон институты аивадон ӕмӕ музыкалон хайады студенттӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл мемориалон хӕдзар-музейы кадджын уавӕры равдыстой сӕ нывты равдыст. Ӕвдыст дзы рцыд фӕндзай куыстӕй фылдӕр, сты алыгъуызон темӕйыл конд. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, республикӕйы аивады сгуыхт архайджытӕ ӕмӕ аивадӕн аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Музыкалон хайады педагог Баллаты Натальяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, студенттӕн ахӕм равдыстытӕ сты пайда, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕлтӕрдзинад кӕны фылдӕр. Сӕйрагдӕр ацы равдысты фенӕн ис натюрморттӕ, дидинджыты нывтӕ, хъуымацыл нывӕфтыдтӕ. Ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ ахуырдзауты разӕнгард кӕны нывкӕнынадмӕ. Сӕ бон фенӕн у, чи цавӕр нывтӕ скодта, уыцы хатдзӕгтӕ. Студенттӕ архайынц акварелы ахорӕнтӕй, аразынц хуызджын нывтӕ, нӕ алфамбылай цыдӕриддӕр рӕсугъдӕй ис, уыдон ныв кӕнынц. Алы нывӕн дӕр ис йӕхи ахадындзинад, алы кары адӕммӕ дӕр кӕсынц цымыдисаг, зӕгъы цыппӕрӕм курсы студент Цӕриаты Дэвид. Уый цыппар азы ахуыр кӕны ацы дӕсныйадыл, хуызджын нывтӕ кӕныныл уайтагъддӕр сахуыр. Кӕд ӕм зын каст, уӕддӕр йӕ ахуыргӕнӕджы амындзинӕдтӕ йын уыдысты ӕххуыс. Куы мын загътой, цӕмӕй акварелӕй ныв кӕндзӕн, бӕргӕ фӕдисдзӕн, зӕгъын, никуыд мын рауайдзӕн ер, зӕгъын, краскӕ теттӕ кӕрӕдзимӕ хӕццӕ кӕдзӕн, никуыд мӕ. Куыддӕр-куыддӕр йӕ бадти мемӕ, баххуыс кодта мӕ, райдтон ӕмбарын, куыд цы, куыд хъӕуы. Исты куы ныв кодта, иу цветтӕ баххуыс кодта. И дыууӕ азы фӕстӕ райдта уайын хорз мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Балаты Натальян.